Nẓer tikkelt taneggarut. Aya mi ẓran ara, ha? Ẓran wigad ur neẓra ara. Mazal. Babur pour les initiés, akken qqaren pour les intimes, Rabaḥ Zeddak i wiyaḍ-nni akk, ad fell-ak yeɛfu Rebbi. Dda Ɛumar, tessneḍ Rabaḥ, ma tzemreḍ ad d-tiniḍ sin neɣ tlata imeslayen fell-as? Allah, d aqcic, nekk ad ak-d-iniɣ ɣur-i, c'est une perte, lexsara. Imi yemmut akka, xaṭer d amdan très utile i la société. D amdan ixedmen akken, wa d kečč i nḥesbeḍ deg iseggasen akken i tessan, yusa-d à l'association Mourad Ṭerbuc, yesɣara arrac la musique baṭel, mačči, twalaḍ, yernu d win, mačči d win ixuṣṣen, meɛna yesɣer akken baṭel, wayagi ur zmireɣ akk ad t-ttuɣ. C'est-à-dire, yenfeɛ taddart ɣur-i. Mbeɛd yewweḍ acu i s-yeḍran akk akkenni, ẓriɣ aramis, peut-être fragile neɣ acu. Ikemmel akken d taggara-nni, han teẓriḍ, dagi deg uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer, yesɣara la musique dinna. Aṭas, ama d taddart, ama n wanda nniḍen, yewweḍ-iyi-d wawal, yesɣara d yiwen qui maîtrise. C'est un enseignant de musique. Voilà, ixeddem-it seg wul-is. Mačči d folklore, yesɣara la musique. La musique, akken, voilà, d winna. Donc, ad uɣaleɣ, ma nekk amdan, je le juge selon ses actes. C'est-à-dire, d amdan, nekk ɣur-i yenfeɛ timetti. D acu kan timetti-agi-nneɣ akken yewweḍ, icebbeḥ Rebbi, ur ten-iɛawen ara aṭas, neɣ ur t-ɛawnen ara aṭas medden, ttwalin-t akken ttwalin. Netta tura d acu s-yeḍran, yezmer ad yeḍru i yal amdan. Yal amdan, il est fragile akkenni, lemmer timetti ad t-tɛawen akk sya u sya, ur ẓriɣ ara, ahat tili ur s-tḍerr ara. Acu, ncallah ad yaweḍ lǧennet, akken. Ɣur-i d lexsara, lexsara i tmetti. Dar Zéro, azul fell-ak, Bibi pour les intimes, awal-ik i gma-tneɣ Rabaḥ, ad fell-as yeɛfu Rebbi, atan anga i t-neǧǧa ass-agi. Acu ara k-d-iniɣ a Mexluf, Rabaḥ d'abord d xuya-tneɣ, akken i d-nekker, akken i d-nɛac d ameddakel-nneɣ, akken i aṭas n leḥwayeǧ i neḥfeḍ ɣur-s. C'est-à-dire, asmi d-newweḍ nekkni nefhem timsal, netta il avait quand même une longueur d'avance. Nessi ḥatta mecwar akkenni, yella yakk deg imenɣan, ama d politique, ama d mouvement associatif, ama d, il a toujours été engagé pour son village. Ass-agi yeǧǧa-yaneɣ, ad t-yerḥem Rebbi. C'est une perte pour i taddart-nneɣ, mmi-s taddart-nneɣ, nḥemmel-it ayen din. Ass-agi aql-aɣ nettru fell-as, yeǧǧa-yaneɣ, ad t-yerḥem Rebbi dayen. Est-ce que tu trouves ça normal, un enseignant de musique de la Maison de la Culture Mouloud Mammeri, ass-agi à l'enterrement, il n'y a aucun représentant, par exemple ? C'est pas normal, c'est pas normal. C'est pas normal du tout. C'est pas normal parce que d amdan i ixeddmen, enfin, yesɣar d'abord la musique, ayen akk yesɣar la musique, ixeddem-it, enfin, c'est du bénévolat, ixeddem-it, netta yettekka deg umennuɣ-is, ixeddem-it baṭel, hein ? Ixeddem-it baṭel, xas akkenni tettwaliḍ Yeḥya Tmurt, tettwaliḍ amdan ur ixeddem ara, mais netta ixeddem ccɣel-agi, ixeddem-it baṭel. Ixeddem-it xaṭer iḥemmel la musique, ixeddem-it xaṭer yebɣa ad ɣren i la musique. C'est dommage effectivement qu'aucun, voilà, qu'aucun représentant de cette institution soit présent à son enterrement. Acu ara xedmeḍ? C'est regrettable. C'est regrettable. Tanemmirt a Bibi. Saḥit. Saḥa, à la prochaine. Drewc d ccen. Acḥal iruḥen? Bas mačči d rrbeḥ kan. Ur qqaren ara d waman. Ad d-inin kan ad sen-tt-id-jebdeɣ. Ad d-inin kan ad sen-tt-id-jebdeɣ. Ba, awal-ik i Rabaḥ, ad fell-as yeɛfu Rebbi, tagi i t-neǧǧa. Qqaren-as yerḥem Rebbi, netta iruḥ anda ara yesteɛfu, ad yeɛbed tranquille, iḥemmel lmusiqa d axeṣṣar, iḥemmel ad iblagi, hada acu zemreɣ ad d-nini ɣef Rabaḥ. Tanemmirt. Yeǧǧa-yaneɣ. Ad t-yerḥem Rebbi, ad yettṣerrif tani-s di ṛṛeḥma. Ad d-yefk Rebbi ṣṣber i wid d-iqqimen daya, ama d tfamilt-is akk, ama d Ḥusin, ama d Ḥsen, la famille-is akk, bien sûr, leḥbab d-iqerben akk. Saḥit a Ccix. Azul a Byad, Ccix Lkarati, Zerwal i s-isawal Ḥmed-nneɣ. Donc, d ameddakel n Rabaḥ, Rabaḥ Zeddak, qu'on vient de perdre malheureusement. Awal-ik, Ccix Byad. Ayen d-nenna drus, xir fell-awen tamezwarut. C'est vraiment une grande perte, xaṭer lemmer ad d-hedreɣ ɣef Rabaḥ-agi, ahat ur keffuɣ ara. C'est quelqu'un qui yesɛan aṭas n lxir deg wul-is, c'est quelqu'un qui yesɛan un grand savoir, c'est quelqu'un qui yesɛan l'humanité. Ad d-iniɣ d aḥbib ahat kter. On s'est grandi ensemble. Am ass-a fell-i kan mi kecmeɣ lakul, mi ttxemmimeɣ akkenni. Rzeq Rebbi ṣṣeḥḥa. Bon, mselxir fell-awen. Azul fell-ak. Rabeḥ fell-as yeɛfu Rebbi, voilà. Rabeḥ Zeddak fell-as yeɛfu Rebbi, Divavor. Tamezwarut, fell-as isemmeḥ Rebbi. I tudert-is, akkagi truḥ, akkagi yebɣa ad iruḥ, de toute façon. Ncallah, ncallah, s wayen ihan i d-iǧǧa, s kra n win s-ittasen kra, ncallah ad tt-isemmeḥ. U si lǧiha-w, ma yella kra yellan, smaḥ, smaḥ, Rabeḥ, jusqu'à la fin du monde. Rebbi ma k-yettays ara. Non, question, le mal, il n'a jamais fait du mal. Il a fait que du bien. Acu iḥemmel, Ivavur, tagiṭart, iqraya, iqraya, yečča, ayen yellan iɣra-t. Les films akk iwaya-ten. Ccix n lmusiqa, akka, ouais, puis la musique, il vit avec la musique. Akka. Ncallah, s wayen ihan i ɣ-d-iǧǧa ar deffir. Ad fell-as yeɛfu Rebbi. Ma k-d-ḥku kan yiwet ma tecfiḍ fell-as mi nrivi deg ugaṛaj-nni-inek. Oui, oui. Il avait un médicament, un traitement. Un traitement, mbeɛd acu yexdem? Non, exact, c'est une réception entre amis. C'est un, mačči la réveillon, une réception, cfiɣ. Non, c'est juste une occasion kan, une occasion, yella Ǧriḥ Miṭuc, Ḥsen Ufellaḥ, yella nekkini, yella kečč a Mexyuf. Illa Bakaka, illa Ǧamal, Belqasem Mḥemmed, illa docteur, sans oublier docteur. Il avait un babou, voilà. Ass-nni akka, ha, kan, nesɛa ciṭṭaḥ l'alcool, nesɛa un petit coup, yeswa-yas ṭṭbib-is, yenna-yas, ma xas, yenna-yas, ma xas, yenna-yas, réception, ma xas, aqi wwin-iyi-d coca. Yenna-yas ṭṭbib-nni, yenna-yas, ṣaḥa, yenna-yas, muqel un petit coup. Yenna-yas, la sebɛa qeɛɛin n ccrab, taqaɛet n Ricard, taqaɛet n whisky. Yenna-yas ṭṭbib-nni, yenna-yas, muqel un petit coup, alors, ẓuɣ-as muqel un grand coup. Ẓuɣ-as muqel un grand coup. Ẓuɣ-as muqel un grand coup. Tanemmirt a Ḥabbac. Tanemmirt. Ad fell-as isemmeḥ Rebbi. Ad fell-as isemmeḥ Rebbi. Neǧǧa-k di hna a Ivavur. Azul fell-awen, ad s-nini tanemmirt i wid akk i d-yusan ar tenṭelt n Ccix Lbabur. U tis snat ad s-nini tanemmirt i Muddu Simara, i kra n werbaɛ akkenni n lɛulama n ddin, wid akkenni i yeǧǧayen belli fell-asen i mazal tedwer ddunit, wid akkenni i yeǧǧayen fell-asen ara d-yekkat ugeffur, wid akkenni i yeǧǧayen belli ddin-a, lǧennet-agi ma mačči s yis-sen ur tettɛeddiḍ ara, wid akkenni yettboykutin lǧanazat, wid akkenni yettboykutin, ur ssiriden ara lmeggtin axaṭer ur ttekkan ara ɣer ddin-nsen. Ad wen-nini tanemmirt i Muddu Simara. Ayɣer? Parce que ass-agi d les jeunes akk i yeskelfen ccɣel-agi. Donc, am akken d finalement nessen ad nenṭel, finalement nessen ad nenṭel akken qqaren lmeggtin. Donc, c'est un plaisir. Tanemmirt i Muddu Simara. Donc, apparemment, la fin-nwen elle est proche parce que c'est un début de quelque chose quand même. U yerna wen-d-iniɣ kan ihi, ilaq ad teẓrem kan s teqbaylit ad wen-t-id-nini. Amerḥum-nneɣ neṭṭel-it, yerna nessared-it, wicqa ma ur nessin ad neẓẓall. Neɣ ahat neẓẓul s tutlayt nniḍen. Ilaq ad teẓrem belli ass-agi ur neẓẓul ara, mais yewwet-d ugeffur comme acḥal-agi d iḥuraq. Atan ihi. Tanemmirt ay Babur.